Horikanto Khedapara o, tamo tamo Khedapara, Ramchandra Para o tini bibinno rajnitik dolo gwdalai tongnai takhuk tai bukhuk song borok Tipra Mothani samungno nugwi tini total 30 poribar, 30 family chini Tipra Motha o membership nana bagwi phaikha. Total member hwnkha khe family khe 28 family. Total member hwnkhe 135 jona borok tini chini Tipra Mothano hamjagwi nai tini membership na phaikha. Boni bagwi chwng belai kheno borokno hambai rwo, tai chini Tipra Mothani joto leader tai bubagrano bo hambai, borokno tini Tipra Motha o join khai phaimani bagwi nai. Chwng tabuk borokni bisingtwi chwng kharanai, tai chwng kisa abo khailainai. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tiprasa ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tini phai oro tini Tipra Motha o join khainai borokno long live! Long live, long live! Borokno lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tini phai manjak phaikha asto jona de noi jona. Tebo bwskango chwng tebo borok kwbang tongnai, chini rajani logi himnani bagwi. Chini bihik bwsano bo chwng tubunai, chini o jaga logi himnani bagwi. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe dakti no subscribe khlai di, joto ni sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.